Jotono bugra Jisu Kristo nimbai hai khane hamjakmaya pare lamsogo tini जों kaidini kok tai Phunukjakmani notui जों hai सोलोंलाय फैयोना दिनैनि के Phunukjakmani chapter 7 Phunukjakmani chapter 6 जरा जों बायका के मेरो मितो तंबायना Phunukjakmani chapter 6 के kaitor boni jori jakmani no ruk osungsaror luklaimani ba boni jole jakmano bo phunukmani osungsani borokno abono जों saimano ge o omni jora angka rapture ni yagulo yakeba bo boni bono poito khlainai rokno pisawit langmani yagulo o jora sokhainai Kembali, जों परिलायाना chapter 7 krok layana ek nichimi arjora ang poriwan pila Israel rokni khorok 1,44,000 borok rok aboni ulo ang nukha haktoro tuijilango te bufang phangsawo phano nokbar sibui nung nangyatui ke haktor ni babai brui nokbaro romlayui suari khorok brui haktor ni babai brui wo bachalaijak hake angtei khoroksa suari no kaitor Khatung ni sil tubui salkabai ni kasawi phaiman nukha kaitor haktor bai tuijlang no berarna hnei phan rumani a suari khorok brui no bo sotonoi hai hnei ringkha जों kaitorni seleng rok no talika wo sil buya sak haktor no tuijlang no eba bufang rok no ta deraru khudi hake talika wo a sil bujak nai rok busut bang abo ano sawi khna rukha abo khorok 1,44,000 Israel ni joto bosongni borok rok no aro tongo Juda bosongni khorok 12,000 borok Ruben bosongni 12,000 Gad bosongni 12,000 Aser bosongni 12,000 haike bebok bosongni no 12,000 ang tabok paithago porsinai Joseph bosongni khorok 12,000 borok te Benjamin bosongni 12,000 borok sil bujak baika keseng oro Jews ba Israel bosongni sil bujakmani kok जों logo hai Phunukjakmani chapter 7 angka jotoni sai tonai bul buji wani yakba misunderstood nani klai Bible ni bisingo hani bagai omno sra kaha ke buji nani belai kino nango ke teman le omno buji yake jeni temanai buji mani ayang yak ngi mano nage lama korowi mano hani bagai kabang ma borok u chapter 7 notuino kabang ma bul phurungmon tabok jorawo nukjagi tongo ke kahake khana bai jadi Phunukjakmani chapter 7 ek nichimi noijora जों ek nichimi ajora जों porekha oro sengmani omai ke जों nugu aboni ulo ang nukha nei John bo haini cha aboni ulo ang nukha aboni ulo mane na chapter 6 ni yagulo bo nukha ke chapter 6 o जों nukha soita sil ni kok haideba sil bujak mani kok get sil rokno sekak mani kok जों aro nukha get boni yagul ni kok mane aboni ul ni kok oro जों aboni ulo ang nukha boni yagulo nukha ke kabang baksa boro u aboni ulo bono जों kahake busi kahake no serai na aboni ulo
oro bomuni koksa ba abone ulo homone abo teman no tau kaini jeng wan sugui mano kaisang ka order of time ini ba tau jora ni politik is jora tau nundi dosta ni pore 11ta ini ba sombar ni pore mongolbar obo hai mane order of time geti kaisa ke te kaisa ke English oke sao the transition of scenes mane kaisa scene ni pore te kaisa scene selai mane taburun di cinema ro sen nugu cinema wo rode okra ke sengra gubon pore u cerai ni scene mane bahai ke ingboka bono tobawi te kaisa scene pai ni akaba mane scene kaisa ni pore te kaisa omo sequence ngani nango ba kok tong obo kok ya যেকোনো সিন ফাই মানে ওকে বাইবেলও অমহাইনেন কাইসা কুসু জায়গা মানে অমো কাইসানে পরে সিকোয়েন্স সিন ক্রি তাবো রন্ডি কাইসানে সিন সিকলানি পরে চড়াইনি পরে সিকলানি পরে অমহাইয়ে দে ওকে বাইবেলও অঙ্কে ওয়াইসু ইসু উলনি পারে সিকাং ফাইयो সিকাংনি পারে উলো থাং অমহাই ওকে जों বনুনো বুজিनाय नांनाय ओके oro amani ulo ni samane abo the order of time abono saya abono bujogya aro samane ke the transition of scene mane scene selai mane jadi buji kana tabo kabang ma u bono kaha ke srai ke bujiya nge borok kabang ma mo hake phurungo order of time মানে time no abone ulo honi samane abo time no rukharui sawo nei borok wan sogui phurungo hagena borok baike interpret khai omaike khai 1,44,000 oro jengnuko 1,44,000 borok cost of tektoni jorawo borok phiok jaknai ba mothang jaknai oke borok ni bising teuino borok kok pirma bai borok prochar khlaima bai ba kok pirma bai oro gabang ma borok lekha baiya jengor nugede lekha baiya borok rok mothang jaknai Hani borok phurungo lekha baiya borok mothang jaknai 1,44,000 borok kok pirma bai kiaba abo bible ni mane gothok gya जों oino bible rogobo जों reference nai mana des phali जों hai जों thanglai bisnai जों chapter 7 verse 1 is 8 jora porika abo engka puila sekangni cost of tekto jora engka 7 bosor ge boni cost of tekto mol abo 3.5 bosor ke khakjak ge puila 3.5 bosor oro 1,44,000 borok sil bujaknai kaitoni sil bai borok bujaknai kaitoni sil mane na borok kaitor bai sil bujak boni borok khlaijaknai borok mutangjaknai piaba kaitoni sil bujak ma bai borok soitani sil no nana naya ges kaiton borok soitan bai mane buthar jaknai age borok kait chupna haus sangnai soitani sil naya ma bai anyway borok sil bujak oro chengnuko bebak Israel ni bosong rok 12,000 ke 12 dofa borok sil bujak oro chengnuko ge chapter 7 verse 9 ni chimi 17 jora hangke aro chengnuko je borok mothani molo tabuk mothani mol church ni molo church ni jorao
rapture mani porengke church ni mol pai pai nai go church ni molo je borok mothangjak nai rok je mothangjak nai rok ngya kheba je tisawit langjak nai rok no borok ngya kheba rapture wo lang thangjak nai rok borok borok kaitoni buskango borok basajak borok Israel panangteng jepa doko panangteng borok kaitoni buskango basanai ge aboni kok verse 9 nisimi 17 jora ge tabuk jeng nukha 9 nisimi 17 jora angke puilani kok ongklogo phaike ongklong ni kok buskango thangkha ge rapture angke tab great tribulation mane kosto tekto tabu phayeko ai bole rapture ni ya bolo si phane angke bo angke verse 1 nisimi 8 jorawo abo aboni kok piaba 9 nisimi 17 jora angke abo tabuk ungli tongmani kok mane Charles mall ni kok ngkaba motha mall ni kok motha bo pro chen je pro pola kathar oseng saro ha phayu samang chapter 2 oseng nugu pola kathar je pro phayu aprono motha chengsau jisu thangmani yagulo e phadi jengkhani hai thangai bisne verse 1 no ang puri phine verse 1 aboni ulo ang nukha hakdoro tuislango ti bufang phangsawo phano nokbar sibui nangya tuike haktorni babai brui nokbar no rom layui shwari khorok brui haktorni babai brui wo basalaijak kitabo jeng oro nugu khorok brui suwari ma brui suwari basalaijak ge boro suwari tabuk pilas kang wasol isne suwari sebab suwari ingka kaitor bai snamjak borok kaiton snamjak borok biya piaba kaiton snamjak suwari buja borok kaitoni sele kaitoni bagri borok samung klainai suwari rongka jeng suwari ni kok jeng nugu lok menggo nugu lok menggo kisah seng tangai liwana teman le suwari ni kok no jeng busi thai suwari sebabu lok meng chapter 103 lok meng 103 verse 20 by 21 ang puriwana o subrayung suwari rok bono lobdi bini dagi tui klai nai o kok knawi tongnai a pankrak sarok bebak sengkrak suwari rok bono monnai bodol rok subrayung no lobdi monnai bodol rok or jeng nuka monnai bodol rok English oke sau who do his word and tiga sau you minister of his who do his pleasure boni samang klainai rok bo khatung tui klainai rok bo dagi tui klainai rok bo ka suwari kaitoni samang klainai rok ba kaiton no monnai rok borok ka suwari ingkate borok kaitono simi monia kaitoni besarok nunggu mono tahu kaitoni besarok sebab kaitoni besarok engka Kristen rok hai deba jeng kok poito nang rok kaitono man kangke jeng kaitoni besar piaba suwari rok kaitoni besar engya kaitoni samang klainai rok kaitono monnai rok si Bible kaisa pano sajak krei je suwari ane besar piaba Kristen rok no ke poito klainai rok ba borok rok poito kenang rok no ke kaitor sau borok ane besar ang baksan pangwinan haine jeng samani nugu jeng Hebrew nugu Hebrew chapter 1 verse 14 hai kisah jeng nalibana hake suwari rok le tamosla borok engka kaitoni samang klainai pola rok mangse mothangjak nai rok no subana bagui borok bobai rohorjak mothangjak rok no subana bagui borok bobai rohorjak kaito bai rohorjak borongka kaitoni samang tangnai rok oro jeng serai ke nugu ge suwari
suari rok kebang mana suari tongo kaito ko suari rok kebang mana senawo kebang mana suari tongo lekha baya geseng oro Phunukjakmani chapter 5 bo geseng nuk naika suari ni kok ga aro hajar suari tong Phunukjakmani chapter 5 verse 11 get chapter Hebrew chapter 12 bo geseng nugo chapter 12 verse 22 aro rang kisana isina Hebrew chapter 12 verse 22 ang joto Bible reference pore maya hyphen ni rogulo pore ni mono oro sawo tamo kendorok Sion hatayo te kaitor Khathungni tauno basa phaikya abo ungkha cisai suari tongmani chukno hani Jerusalem cisai mane hajar thousands of thousands suari tongo get te borok suari ni kok te kisisa borok ni gyan buddhi tongo te emotion tongo te borok ni muchung mani tongo borok ni ichha tong suari rok borok ya haifano borok ni haino borok ni knowledge tongo emotion tongo te borok ni muchung mani ba ichha ba will tongo okay, First Peter chapter 1 verse 12 First Peter chapter 1 verse 12 Kotma kaham pinai rok chukno hani rohor jaknai phola katharni phanbai tabok norok no khna rumani abo diari rok salangkha borok salangmani a kok rok borok ni bagui khlaiya norok ni bagui se khlaio hnei kaitor borok no phunukha o kok rok no suari rok suda sina muchung jago oro chung nugo suari rok kaitor chini bagui khlaimani bono sina muchung jago English wahini so to them it was revealed that not to themselves but to us they were ministering the things which now have been reported to you through those who have preached the gospel to you by the Holy Spirit sent from heaven. Kotma kaham sengno pirmani abo suari rok sunu sinani musung jago haipana which angels borok sia pe kotma kaham pinani suari ni yaguya borok rok ni yagosi borok si kotma kaham piru kaito tomake sengno naikol nai sengno kaito seba khlainai bongka suari osungsaro borok chinse kisa tomanai phan ganangku piaba chukno hawongke sengno chini seba khlainai haise sengke kaito ni busaro tebo suari je borok kaito ni bagi samang khlainai rokno suari naikolo ba subawo ba seba khlaio minister mane seno guide khlaio suari Hebrew chapter 1 verse 7 o seng nugo nirokolo nai ni mano okay Kalangma jagan tongo Acts chapter 7 verse 53 Galatians chapter 3 verse 19 rogo seng nugo ges suari sini bagai sengno naikol nani ba sengno seba khlainani bagi borok namjak te suari borok kosto tektoni jorahu o suari rok subanai ba borok samang khlainai and borok o oroseng nugo suari rok borok tuijak borok ni thani omohai tuijak te omohai borok nokbar no bathak ronai ni samani seng nugo ke tabo haini hai seng thanglai bisnai ang pore pinai Phunukjakmani chapter 7 verse 1 no oro haini sawo amoni ulo ang nukha hakotoro twijlang no tei bufang phangsawo hano nokbar sibui mania tuike hakotor ni babai brui nokbar no romlaiwi suari khorok brui hakotor ni babai brui o basalaija oro khorok brui suari ro
borok nokbar no rongwi basalaijak tamo tabok nokbar engka tekto kosto tekto ni mane kosto tekto no samani nokbar hai abono borok kasulaijak जों Jeremiah rogo naini ke nugu jepro coba enggo apro borok ni thani te kubun dofarok Jerusalem o Israel ro bai coba engro abono tuibo u kok sawo haini sawo tamaisa nokbani kok sawo ge Daniel bu aro Daniel bu u kok no sawo pada Daniel no jeng nalion ge jeng u nokbar ni kok ang nokbar te mano bujok nei samani siabo Daniel chapter 7 verse 2 ge jeng businai abo ang senawi samani ya Bible reference tongo abani verse 2 Daniel saka ang horo imango nukha naidi babai brui bukhakni nokbar kotor sipsawi tuizlang kotor no lilak rupaika or Daniel Phunukjakmani o chobani mane o kosto tektoni jorani go omahikena Daniel o jeng abo reference nugo ge Jeremiah chapter 49 verse 36 ogo aboni kok jeng nugo ge boniya golo jeng hai nupio okay tabo hai kibil thanglai pisnai chapter 7 verse 2 to 4 ang poripine hake angte khoroksa suwari no kaitor kathangni sil tubui salkabai ni kasawi phaiman nukha kaitor hakator bai tuizlang no deraruna ba hanai phan rumani a suwari khorok brui no bo sotoni hai hanai ringkha jeng kaitorni seleng rokno talikhawo sil buya sak hakator no tuizlang no eba bupang rokno ta deraru khudi hake talikhawo a sil bujak nairok busuk bang abo ano sawi khana rukha ge tolawo jeng nugo abo khorok 1,44,000 Israelni joto bosongni borok no aro tongo ge jeng nugo te khoroksa suwari phai te khorok brui no nukha borok tuma borok sil tuilaijak ge borok no haihini chiri khogui saw hake angte khoroksa suwari kaitor kathangni sil tubui salkabai ni kasawi phaiman nukha kaitor hakator bai tuizlang no dera rena hanai phan rumani aswari khorok brui no bo sotoni haihini ringkha ge u bo pules kang suwari rohomani mane tamano roho o sangsaro boni jole manno ba o sangsaro kosto tekto to no ge khorok brui rohoi borok kaitor borok no u khorok brui suwari no saka ta dera rokhodi borok sil bujai asa borok no sil ani borok no sil bubai asa ta dera rokhodi mungsan ta dera rokhodi neisau tumano ta dera rokhodi hakotor no tuizlang no eba bufang rok no ta dera rokhodi mane ta khlai khodi borok to rohojak sil ani kaitor ni jole mano lukhlai rowone ba kaitor ni jole mano phunukjani ba manai dongso khlaibani rohojak tabok Sodom Gomora no dongso khlaibani bagi rohoma hai rohorjak suwari haipana te khorok buri kaitoni sil tubui sil bunani phai tangkho ge u sil bubai asa ngrok ta khlai khodi ainisa ge omono businani ke jeng sai ke businani ke jeng smai kasam mo jeng thangnani nango tuman le smai kasam bai smai katal je puno jeng connect khlai jeng sinai nango ke Ezekiel chapter 9 go jeng obni kok nugo jepro kaitor boni busthumnani skang borok rokno bokhrogo kepalo yakeba kepalo boni sil ba boni mari no buiro mani no boni mari no bukha mani no bo ani borok boni borok no ke bo mane boni jole mani bo kateroi tongro nai boni borok hi sini jagone bakai bo boni sil buiro Ezekiel chapter 9 fari Ezekiel chapter 9 thang nai ke aro sun
naikangkeba siwana ke jeng dagro roina rukmana Ezekiel chapter 9 verse 4. Ezekiel chapter 9 verse 4. Okay, ang pernah tei subrayong bono hai henei saka kami yung kecar tei Jerusalem ni kecar tei thangdi oro hamia samang tangjak mani bagai kha khamui tekto manai tongnai rok ni talikao mari redi ni oro jengnugo Jerusalem no satok mani domani bagai kok nai ni bagai piaba satok mani sekan bo ukok no sawo mari thani oro hamia samang tangjak mani bagai kha khamui tekto manai tongnai rok no talikao mari redi teman male kaito bustum nai ga mari rujak rok ke borok kaito ni bagai tekto manjagi tongnai rok kaito ni against samang klainai rok bai posto tekto rojak mani borok no tabo siliburuti borok ani borok ge omohaina kosto tekto ni jora wo kaito ni borok tabo judai rok borok no kaito boni sil bui ronai soitan sil roya sekan bo sil bui ronai get sil ni mani engka borok kaitor bai mathang zakha ba kaitor ni borok engka ba kaitor bai yasak zakha tabuk smai kata lo bo haina mane tabuk sini jora wo bo haina jeng phola kathar bai sil bujak ke omo haina judai rok kosto tekto 7 bosor kosto tekto ni jora wo borok sil bujak nai kaito ni sil bai ke jeng oronuka 1,44,000 borok kaito ni sil bai bujak nai oro hake verse 4 haina hai porupine hake talikao sil bujak nai rok besek bang abo ano sawi khnaraka abo 1,44,000 Israel ni joto bosong ni borok rok no aro tongo tolawo ke boni bo bosong ni besek jora 12,000 Ruben ni 12,000 Gad ni 12,000 Aser ni omaike jenglugu aro bosongo dan simisikri dan ni jagawo Joseph ni besala paimani rozak mani jenglukha Manase ga omaike jenglugu boni yagulo mane 1,44,000 bahai ke borok sil bujak nai jeng kamang jagan jeng reference nago Israel rok borok mane bukha slaijak nai borok repent nai nationwide borok ni dofa tabuk to individually si repent ngo apro ke nationwide borok repent nai ke mane kosto tekto 7 bosor kosto tekto ni jorawo aro jeng aboni kok jeng Romans nugo pari thangnai Rome ni chapter 11 no Rome chapter 9 ni chimi 11 jora ke abo Israel ni kok jepro Bible poribo jeng o kok no muito narekai Rome bijap chapter 9 ni chimi chapter 11 jora ke abo Israel dofani kok no ti samani chapter 11 verse 25 by 26 bebak no kaitor maya chamani takhuk rok oro bising ni kok tongo ang abono norok no sawi man runa nayo norok abono sawi man ke norok saiseng belai siwo hnei wansuglak a kok engka omo hai Israel rok kok khnaya ngmani abo srap sanise kaitoni thani phainai abo tui buini borok rok bebak no phaibaiya sakse abo tongnai hake omo hai keno bebak Israel rok motangjaknai elembago hai hnei sama hai motangnai sia Sion ni phainai Jacob bosong ni bebak hamiano
nor painai Jacob bosongni bebar hamyano nor painai iboro nationwide depend nangai abo srapsani bagai hini jaw boro kok khnai ang mane srapsani bagai to srapsani bagai manena boro tabok ke boro kok khnai yana jeng nugo jepro borok nokhari phayo hapen kok naya engte borok satok tek to ngi tongkha satok tek to manjagi phayo omahai kena phiaba borok kosto 7 bosor kosto tek to ni jorawo borok salainai okay even bible sawo borok jeng butharmani u jisu kubu nang kaitoni sajla nangle ni borok salungma kawi kapnai ni bible jeng abono nugo Israel rok borok ni hawo borok kepilnai tei borok repent ngnai borok kaitoni kok no borok nanai borok salaijaknai gecheng oboni kok agini sajak jeng nugo Ezekiel 36 37 roko jeng nugo Ezekiel 36 engke borok borok politically among mani repent mani engke boni pore boni restoration obo jeng nugo jeng Ezekiel 36 37 38 ok naika okay jeng obo nugo aro Ezekiel 36 verse 36 ot maisa aro isao ang borok no ketal bekharonai boroni bekhawo ang phol ani phola dawi ronai ge boroni bekha karak tongmano ang pathor hai tongmano ang sakagui nai borok no ketal bekharonai abo bai borok ano ba ano praise kayona ano lobana ani jeng samane aro jeng nugo niro porini mana Ezekiel 36 verse 26 ulo porini mana ge Ezekiel 39 no ge jeng nupiu pada aro kisah thanglai Ezekiel 39 verse 25 verse 25 ang poyono 28 jora abo baino subrayung kaitor hai hnai sawo ang tabuk Jacob no phiogui tubnai te Israel ni bebak borok rok no khairoknai te ang ani mung gthar no naruknai borok khoroksa pano sikri sokro khlainai krui ke borok ni hawo tong kechang tongphru ke borok ani thani wo hamya te lachima singsa samung khlai marok no pogui thangbainai ang kthar hnei kabang ma dofa rok no phunuknani bagui ang ani borok rok no borok ni ari rok tongma buini hani kipilei tubunai hake ani borok rok ang se subrayung borok ni kaitor hnei sawi manai tamni hunba ang se borok no buini hawo khawi rohorkha tabuk borok no thumui borok ni hawo kipil ruwi tubuka khorok sanopano kari kabulia obo prophecy mane buskamo temang nai tabuk Israel rok borok 2000 bosor borok ni desh kamaja piaba kaitor borok no haini haitobuka piaba oro haini sawu khorok sapano kari kai pigla bebok nang toipine tabuk jora borok ni ha engkha aipono joto kipil phayako salsa joto no kipil phaine Israel ro okay Israel lo kipil phaikang kene borok tamane taba borok nationwide borok repent ingsinai jeng kaitoni sajlano jeng omoi klaiyino jeng omoi ke yang reklaija jini hawo jeng mane jeng kaitor kubuino jeng surilai pisinai jini subrai jeng butharmano bono kubui masaya hani borok sibui manai borok repent ngai get Zakaria obu nirok nai ni mana Zakaria obu ukok sawo Zakaria chapter 12 verse 10 to 14 naikin nuk nai hai pada sini Phunukjakmani go thanglai pisnai aro verse 5 ni simi e jorangke bo dofa busuk muthangjaknai ke 12 dofa 12,000 ke proti dofa wo 12,000 ke tongo gang pilanu saka aro jeng nugo dan
Israel dofa जों Genesis नायनो खांके जों नुगो 12 दफा ओंखाय आबोनि बिसिङाव दानबो दङ फियाबा जों अर' ताबुक नायनो खांके दान करै दाननि जागायाव मानासे गेट माने बाकी दान कमाखा जों नुगो 49 Genesis 49 Genesis 49 Tumang lesson oborong nomor sina nango poito krak nani bagai te Bible no srai ke pusina ni bagai 17 by 18 49 Genesis 49 17 by 18 dan ke lama ganda ni cibuk nai lama ganda ni bis genang cibuk bo korai ni ya korai wo sugo hake a korai kanai uklogo klayi tango o subrayung ang nini piyok mano naisingri tongo tabuk naidi dan engka borok kokna yakuk aron bisingo hani bagai torosawo bo cibuk hai ungnai korai ni yakngo suknai abo hai ungnai hani bagai aro mutangjak mani jaga buni keri aro do jaya amo kaito kaidok mani jora aro borok no Israel no specially costo tektoni jora wo o 1,44,000 ge dan ke aro do jaya fiaba ulo borok hai hai kipili fainai ulo borok repent ngai fainai u dan sombo jeng Ezekiel 48 verse 1 48 verse 1 okay nugo Ezekiel 48 verse 1 ang purwana a borok se bosong rokni bumung marewi tisa jakmani salsi waini buskang bukak dan banta kaisa mannai abo hetlon lamani tuike lebo hamat jora hajar enon te salsi waini ari Damascus ni simi lebo hamat jora abo salkabaini kaksa jora te salthang bai kaksa jora ha ari nglai ni orosung dan ni kog nugo danta banta kaisa mannai dan manfinai kaito borok no khayo pinai borok kepil pinai ya omai kena jeng oro nugo dan borok pori mane bekas lainai pila kosto tektoni pila sarotin bosor wo pila kaksani sarotin bosoro piaba borok tamanai antichrist no follow khlainai tabo oino Israel jati rokhaya borok antichrist no reprenai piaba paithakni te khaksa sarotin bosor nijorawo jepro antichrist Israel lokno kosto ronani naiwo tekto khlainani naiwo মানে ধ্বংস খালাইজানাय नायो आफ्रंके borok muito ongnai ba realize khlainai obo जों rukphrai tongmani ba chaliya sible nei borok aroni kifir painai abo ba Kristo yable fake Christ মানে fake Jesus sible fake Kristo sible nei borok siwi manai borok kifil nai okay anyway जों our Israeli kok जों Ezekiel chapter 48 verse 1 naikha ke 12 dofa abro borok 12 jati borok silbuja aro Ezekiel 37 rogo जों naikin nugo mirok ulo pori nesini जों somoy kriba amno porelaimia aro list nugnai haine hai Ezekiel 37 no smai kasa Ezekiel 37 no ingat haine hai जों kibul thanglai bisnai chapter 7 Phunukjakmani verse 9 ni chimi 12 jora abo belekene important borok kebangma abone ulo ang naisigei naiba borok kebangma asuk borok rokno kebo lekha baiya aro joto hani joto bosongni joto dofani tei joto kokni borok tongo
borok ri kufur kanlaijak ke yago khajuri bedek tui layei achuk thayung bai mera bwsani bwskango bachalaijak. Borok sotonoi hai hinui chiri khoklaika. Achuk thayungo achugui tongnai kaitor bai se tei mera bwsa bai se jeng mwthangjago. Suwari rok bebak no a achuk thayungo okra rok no tei a magburi rok no chorsa ke bachalaika. Hake borok a achuk thayung ni bwskango pwtapsa klai hai hinui sawi kaitor no khulumlaika. Amen elem bai phan mol brum brum chini kaitor ni se. Aro jeng tei chini kaitor mol brum brum jeng sa ke kaplai ungthung bo mol brum brum lobjakthung hambai rwjakthung borijakthung. Amen. Umaike jeng nu ge ang puileno saka niromoi totongbai na jeng kainui nugo oro mungnui nugo kaisa angka kosto tektoni jorao ge abongka chapter verse 1 ni chimi 7 jora ge verse 9 ni chimi 17 jora ke ang saka pilana saka obo angka je tabuk mothani molo ba church ni echo mothangjak nai ro ge baksa u bono buchi yang kena omorok tama gentile rok kosto tektoni jorao mothangjak nai hanai mane interpretation khai mane jeng rapture ni jorao gentile rok tisai tlangjak yaphano kosto tektoni jorao 7 bochor kosto tektoni jorao jeng gentile rok mothangjagui phinai tamani male oro jeng kwbang manugo borok kwbang ma hanai oro borok kwbang ma millions aiblo borok kwbang ma piaba u borok kwbang rok borok seba borok already mothangjagui rapture ungui thangnai rokse pilana ang saka baksa phurungo u 1,44,000 sil bujak rok borok kok pirma bai borok mothangjak tei u kwbang ma borok oro mothangjago hinui haibona obiye tamani male jeng oro tuman nuk oro jeng mera bwsani naisigui naiba borok kwbang ma asuk borok rok no kebo lekhabaya borok aro joto hani joto bosongni joto dofani tei joto kok ni borok tongo borok ri kufur kanlaijak ke yago khajuri bedek pilaiwi achuk thayung bai mera bwsani bwskango bachalaijak sebang ri kufur kanjak manene Jisu Kristo ni theibai hujak mothangjak bose ri kufur kanjak tumanle jeng ri kufur kwbangma jeng New Testament nugo tabo ri kufur kanman ba kanrojak bongka sumsok nakarjak borok rok borok ungka ang hai mothani molo ba tabok rapture ungya sekan mothangjak nai borok rok borok kaitoni bwskango kaitoni singhason bwskango achuk thayung bwskango borok bachalaijak kete kosto tekto jora mol sokphayani jorano borok kaitoni bwskango bachajak gejepro Jews rok 1,44,000 borok sil bujago o sangsaro sil bujagui tongo a jorao Christian rok kubui Christian rok ke already kaitoni singhason ba kaitoni achuk thayung bwskango gejeng oro kaitoni achuk thayung jengnago ge omno jeng srai ke bujinani ke Revelation Phunukjakmani chapter 7 no jeng srai ni bujinani ke jeng Isaiah 49 bo jeng bujinani na tabo Isaiah 49 aro jeng ek ni chimi 7 jora pore khette manuk aro phai jeng porinalation Isaiah chapter 49 verse 1 to 7 jora isa kolok hai penang pore wana Israel engka dofani kaisa pohor o tuijlang rukungni harok ani kok no khnadi tei
Haksalo tongnai borokrok norok khunjuk kaisomdi subrayung ok bising ni simino ano ringkha amani ogo tongfru anobo anomung pharkha bo ani bukuk no seng kubuk hai khlaika bini yakni sampli o ano hui tonkha te ano khuljak chakla khlaika bini chakla wasungo ke dawi tonkha te bo ano hai hnei saka nung ani seleng Israel nini bisingtui no ang sungsasa khlaijaknai piaba ang hai hnei saka ang hai no se tangma klai siwo bukcha te nangya o ani phan hai no kibika hai pano ani man mungle subrayung ni thani se te ani samung ni man thaile kaitoni thani se Gesen oronugo nirok ulo pori ni mano oro hai ni sawo amani ogono ang ringjak ogo tongfro no ringjak gete bumung rojaka abumungka jisu ni mung haireba jisu ni mung okay jeng verse 2 nugo abo verse 2 samani ke bo ani bukuk no seng kubuk hai klaika bini yakni sampliwo ano hui tonka te ano hui huljak chakla klaika bini chakla wasungo ke dawi tonka ge oro jeng nugo jisu kristo ni samung omo jisu kristo ni samung no boni phan no ni kok oro samani jisu kristo bo keplai ke bo samung no klaibaika ge omo jisu kristo ni samung bai piaba bo yasak jaklia Jews ni thani oro jeng verse 7 no nugo verse 7 no ketuma ang verse 7 no poribana Israel no phiok naisa te bini a ketharsa bukha kuthuk bai norjaknai dofarok bai khibijak naisa tuidul nai rok ni selek subrayong hai hnei sawo habukra rok nugui basa lainai habukra ni bisla song te borok hawo botok ke klai khulumnai tamni hunke subrayong ni bagui no omo hai ma khlainai bo ungkha kok naruknai Israel ni kathar sa bono nono chongo ge oro Wilaskan Israel ro Kristono yasagia Kristono despise klayo piaba jeng oro nugo bo hai bon thani borok kifil pinai jepro Jisu Kristo kifili phayo bo raja ni raja ngai bubak ngai borok yakung betap ke ba bokrok betap ke Kristo ni yakmo klai borok khulum nai tamon hamla apro borok sisok nai jeng bothar mani jeng cher yang mani jeng reject klai mani oba kubui no masaya no ble ni borok approach nai ke jeng omai kena jeng nugo get ke jeng kisa doi thanglai sinai geseng tabok chini jorawo jeng nugui tongo Israel rok borni no kifili phaimani borok restoration borni ha ungteng borokni political power ungteng borok kuchugo kawi tongmani nugo tomormele kaitor agene sajak borok no ang omohai khlainai get omono jeng Isaiah 49 o jeng full porikhangke Israel rok ni kok jeng nugo pilaskan borok Jisu Kristo no yasagia ngai ulo borok kaitor borok no bukha slai ronai te sinai de kaitor no borok kaitor yak ngo borok betapsa klai borok maklainai kaitor borok no tisanai nation onogo kaniro ulo pori ni mana Isaiah 49 full nirok pori ni askeno sai ke bujiwan ke hai olo jeng nugo kabangma borok lekha baya awai borok kaitoni mo basajak ge borok sebabu hai borok sebabu oro jeng nugo borok 13/14
hain tiksa follow jeng nalaisina afro okra rok ni bere khoroksa ano hai hnei sungkha ori kupur kamjak rok borok sabo gja borok buroni phai bi mani gja hodasa ang abo sawi maya nungse sawi manai hnei ang saka bo ano hai hnei saka o borok rok belai satok jakmani bisingtui kaham kwrwngkhe sok phai nai rokse borok mera bwsani theibai norokno suwui kufur khlaikha nari borok merani theibai suwui kufur khlaijak kosto tekto o yogi phainai ge baksa borok u kosto tekto great tribulation abo u 7-year tribulation nirkhon actually Christian rok jepro boni sagri rok ni simino sato kosto tekto haidaba kosto tekto busu kosto tekto ongi phai nage u great tribulation ba kosto tekto 7 বছর kosto tekto nongke bible hai nei sao obo hai kosto obo hai tekto obo ungyakho te obo unglak nei sao nge u korok kosto tekto nei tabo omo samane ke Christian ngri jeng kosto tekto persecution jeng mai phaiman u great tribulation kopya keseng obno srai ke jeng busisa nge boro sebarobo boro merani theibai sujak seba merani theibai sujak je bono poito khlainai rok tabok mothani molo church ni echo haide je borok mothangjak jeng amono nugo revelation Phunukjakmani chapter 1 verse 5 okong sawo tmanai je poito khlainai rok borokhe merani theibai sujak merani theibai suwi borok kupur khlaijak get jeng aboni reference Phunukjakmani chapter 5 verse 9 kok sawo je poito khlainai rokhe merani theibai sujak kupur khlaijak get Revelation chapter 12 verse 11 o kok sawo ang purnai chini taku rok bono mera bwsani theibai mechenkha borok pirmani a kok bai bo mechenkha borok kathang tongyawi thina suda gosiwo borok sababu borok ongkha Christian kothma mane merani theibai sujak rok mane Christian rok jeng apostle disciple early church rok jeng nugo Kristo kothma kaham pirani bagai borok iban butharjak baikha borokno kuwi Christian get kaito ni bwsarok tabok Kristo ni bwsarok tabok mothani molo borok tuma tong borok ni thani borok ni thani tongo tmonai ri kufur English of white robe mane no mothangjak mane ba redemption yakaba paijak yakaba slai najak yakaba surogwi najak jeng surogwi najak ke kobor kataku surogwi bini yago tongmani tabuk nang rang rawi bono surogwi naikya awahai ngabor ni yago tei tomatong jeng nugo khajur belai mane tabo Khatung mani tongthok mani yakaba kaitoni hamsa jak kaitoni bisingtui hamsa jak bongkha ge Khatung ma bai tongthok ma bai jeri laijak borok geseng nugo jepro Jesu Kristo Jerusalem hayu in John chapter 12 apro borok rok khajuri belai tigi rechalai hosana nei cheri kholai rechalai mani to omo haina jeng khajuri tui aro bachalaijak borok mane no Jesu no lam sogui borok cheri khogoi bono kaplai bono kaitor bono suprai nei honglai mani aboni mani that khajuri belai Ezekiel chapter 41 ni mote abo Jisuni sampli kobangma omo hai reference jeng nugo haipana jora kare jeng kisa thanglai snai kate Christian rok yakaba asai katal engja nyaw kubu kaitoni bwsarok borok kosto ni bisingtui tongo
osungsaro taburundi Israel rok jepro Egypt ni hani nokari pai borok hasing khongo si 40 bosor u 40 bosor hasing khongo Christian life no bujokman ye kubu Christian osungsaro kosto ni bising tin pareng ke omai keno kosto tekto ni bising tin jeng Christian jibon tong te orot tama wansuk janai tong ge borok ni muktui kongtui bai borok osungsaro Christian kubi Christian rok ma tongo ge ulo temang nai ulo sengnugo kaitor borok no borone muktui borone mukti kiklai marek no borok hu kaitor Kristo hui ro bai nai paithago ang porewi paipis nai 16/17 chapter 7 16/17 borok te okbo khui flaigla tuibo kang flaigla salbo borok no khampra rui mangla mungsa hop kutungbo khampra rui mangla tamne hunke achuk thayung kacharo tongnai a mera busa bose borok no murugui tuimuk kathang bukhak langnai kaitor se borok ni mokol ni jo to mukti huir nai ntei cheng wan nanglia Khatungbo mungsa khlaimaliya kostobo kerikha muktibo kerikha garo seng tongwi nai jini je sengsaro tongpro je kosto mamani Kristan ngmabai je tekto mamani abrok bebag no hui rojak nai ge obo haini hai u lekha baya sabaya morok ngkha je Kristan muthangjak nai je mane jisuno poito khlai je thui thangjak phanangkha je phanangkha je osungsaro Jisu Kristo no manai rok ba Jisu Kristo no poito khlai nai rok rapture ni sika boni kokse oroso ke rapture ni yagulo gentile rok ba kubundo phani borok rok te muthangjak lama kri chance kri sudu orosong srai ke nukha Judai ba Israel rok besok 1,44,000 bono kare te koi muthangjak of course borok muthangjak phana baksa manai millennium kingdom o hainai haibana borok ni phola muthangjak ke asuk bujibai khana ke tini asuk no ungstan joto nai tongnai rok no hainai hai